Urgaz di ṣṣbeḥ ay d-yini yexsi-yi. De bon matin, wellah a Yidir, ar de bon matin, de bon matin yexsi-yas. Nekk ɣileɣ d akupi i yekupi, ziɣ d tixsi-nni d as-ixsi. Ak-iqqar semmeḥ-iyi yexsi-yi, nniɣ-as, ya nniɣ-as ma d wigi d irgazen, ad d-tekkreḍ ṣṣbeḥ ad ak-ixsi. De bon matin. De bon matin yexsi-yak. Ak-iqqar Saɛid. Ak-iqqar peut-être il l'a utilisé la nuit. Izmer a Saɛid. Je suis sûr il l'a utilisé la nuit. C'est pas normal, ixsi-yas kan akka. C'est pas normal. Ula d ttbehdiya. Ad tessiwleḍ i urgaz ṣṣbeḥ zik ad k-yini yexsi-yi, c'est pas normal. Nekkini ad am-d-iniɣ, am-d-iniɣ, am-d-iniɣ acu ara xedmeɣ deg-s. Nekkini ar dagi ad ṭeggareɣ tikiluḍin-iw. Les kilos, les kiluḍin-iw ar dagi ad ten-ttarraɣ. Ata. Ar dagi ad ṭeggareɣ ikiluḍen. Ad k-teqqar non. Ikiluḍen-iw, ttqacer ar wadi, ikiluḍen ar wagi. Ikiluḍen ar wa. Ad kkreɣ ṣṣbeḥ, ad d-afeɣ takiluḍt-iw zdaxel, ad tt-id-ddmeɣ, ad tt-rseɣ direct la salle de bain. Ad t-awiɣ ɣer la salle de bain, yiwen ad ttgeɣ deg-s tikiluḍin ticebḥanin, yiwen ad ttgeɣ deg-s tikiluḍin tiberkanin. Acu teqqar a cwari les culottes? Wellah lɛaḍim, ass-a akka-agi. Rebɛa les tiroirs ččuren d tikiluḍin-iw, rebɛa. Mačči d yakk tikiluḍin, yiwen d ttqacir, yiwen d tikiluḍin, yiwen d les strings, yiwen d les soutiens-gorge. Rebɛa les tiroirs ččuren rebɛa. Yerna ma tebɣam ad wen-d-sekneɣ tura, ma ur tuminem ara ad wen-d-sekneɣ tura.